Mae adnod ein testyn ni y bore yma i weld yn y benod a ddarllenes i ar y dechrau, sef penod 17 yn yr Efengyl yn ôl Ioan a phenod adnod mae'n ddrwg gen i 17. Ioan 17 ac adnod 17. Darllen yn y William Morgan eto. Sancteiddia hwynt yn dy wirionedd, dy air sydd wirionedd. Chydig bach yn wahanol yn y fersiwn newydd, ond i ni'n gyfarwydd â y geiriau yn yr William Morgan. Sancteiddia hwynt yn dy wirionedd, dy air sydd wirionedd. Dyma un o benodau mwyaf ryfedd sydd yn y Beibl i gyd. Mae'n cynnwys gweddi yr arglwydd Iesu Grist. Nid y weddi mwy adnabyddus rydyn ni'n galw fel arfer yn weddi'r arglwydd. Dyna'r weddi a ddysgodd yw ddisgyblion i weddio, ond yn hytrach y weddi a weddiodd dros ei ddisgyblion. A'r weddi mae e'n parhau i weddio dros ei ddisgyblion. Mae'r weddi yn cael ei galw yn weddi archoffeiriadol yr arglwydd Iesu Grist. Offeiriad yw rhywun sy'n ymddangos ger bron Duw yn lle neu ar ran rhywun arall. Roedd yr offeiriad yn aberthu ar eich ran ac yn gweddio ar eich ran. Yn yr Hen Testament, falle i chi'n cofio fod yr archoffeiriad, a dim ond un archoffeiriad oedd, ar gwaith o gynrychioli'r bobl. Byddai yn mynd i mewn i'r cysegr sanctaidd olaf, y lle yn y tabernacl neu'r deml lle roedd yr arch, y lle ble roedd presenoldeb Duw. Doedd neb arall yn cael mynd yno. A byddai'r archoffeiriad yn mynd unwaith y flwyddyn i mewn i'r lle yma lle roedd yr arch gyda'r gwad. Gwad yr aberth yw deinellu ar yr arch mwyn gwneud cymod a Duw. A byddai hefyd yn dod â mwg yr arogl darth gydag a byddai'r mwg yr arogl darth yma'n llenwi y lle. Nawr, yr arglwydd Iesu Grist yw ein harchoffeiriad ni. Does dim angen offeiriad nawr, dim ond un sydd. Mae'r apostol at yr Hebreaid yn gwneud hyn yn glir iawn i ni. Gai ddarllen rai adnodau i chi i ddangos hynny. Hebreaid penod 9 ac adnod 11 ac 12. Ond yn awr, daeth Crist archoffeiriad y pethau da sydd wedi dod trwy dabernacl rhagorach a pherffeithiach, nid o waith llaw, hynny yw, nid o greadigaeth hon, ac nid â gwaed geifr a lloi, ond a'i waed ei hun, yr aeth fe i mewn unwaith am byth i'r cysegr a sicrhau prenedigaeth tragwyddol. Ac yna, adnod 24, oherwydd nid i gysegr
o waith llaw. Rhyw lun o'r cysegr gwirioneddol, yr aeth Crist i mewn, ond i'r nef ei hun, i ymddangos yn awr ger bron Duw drosom ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ein cynrychioli. Mae wedi mynd i bresenoldeb Duw ar ein rhan. Mae wedi aberthu ei hun, ac mae yno yn eiriol, yn gweddio dros i bobl. Mae e'n fyw bob amser i eiriol drostynt. Heddi, mae Iesu Grist yn eiriol. Mae e'n gweddio. Beth mae e'n gweddio? Wel, dyna rydyn ni am moyn ateb gyda'n gilydd y bore yma. Ond cyn hynny, mae werth i fi ofyn cwestiwn arall ac ateb y cwestiwn hwnnw. Dros bwy y mae'n gweddio? Yn y benod, mae'n gweddio dros o'i hun. Dwi ddim moyn edrych ar hwnna nawr. Ond mae'n gweddio dros eraill. Fel mae e heddiw. Sylwch, nid dros bawb mae e'n gweddio. Mae'n gwneud hynny'n glir, adnod 9, mae'n dweud fel hyn. Drostynt hwyr wyf fi yn gweddio, nid dros y byd yr wyf yn gweddio, ond dros yr rhai ar oddaist i mi. Mae'n gweddio dros rhai yn benodol. Yr rhai arhoddaist i mi. Pwy yn nhw? Wel, y disgyblion. I nhw yn y lle cyntaf y 12 neu'r 11. Ond nid yn unig rhain mae'n gweddio drostyn nhw, mae'n eiriol drostyn nhw. Os ych chi'n edrych ar adnod 20, ac nid yr wyf yn gweddio dros yr rhain yn unig, eithir dros y rai hefyd a gredent yno fi trwy ei hymadrodd hwynt. Hynny yw, mae'n gweddio dros Gristnogion, dros i bobl i gyd. Os ydych chi'n Gristion y bore yma, os ydych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweddio drosoch. Wrth gwrs i fod e. Mae'n archoffeiriad i chi. Mae'n waredwr i chi. Mae'n frawd i chi. Mae'n briod i chi. A mae hyn yn gysur i ni ar ddechrau blwyddyn newydd. Mae e'n gweddio drosto ni. Mae'n gysur yn dyw e pan mae Cristion yn gweddio trosoch. O'n i'n dweud o'n i'n siarad â Rhys neithiwr, ac oedd e'n nerfus am fynd y bore yma. Gallu deall hynny, nerfus am fynd i weddio, mynd i bregethu, yn Felynre. A fe wedys i, a byddai'n gweddio, byddai'n cofio amdano ti, ac oedd e'n dweud diolch i ti. A oedd e'n gysur, a mae'r un peth, i chi'n gwybod am hynny, pan mae rhywun yn dweud, rhywun i chi'n ymddiried yn nhw, byddai'n gweddio amdano ti. Mae hynny'n rhoi cysur mawr i ni. Wel, mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweddio drosto ni. Yn beth mae e'n gweddio? Wel, bydde llawer yn ateb y cwestiwn yn sydd yn dweud, wel, mae'n gweddio am undeb. Adnod 21. Fel y byddwn doll yn un, dyma'r adnod mae pobl yn hoffi dyfynnu yn yr eglwys. Fod Iesu Grist yn gweddio am undeb. A mae'n wir, a mae'n bwysig, mae yn gweddio am hynny. Ond, mae yna fwy na hynny, a mae yna rhywbeth cyn hynny. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweddio yn y lle cyntaf am i Dduw ein cadw ni. O'ch chi wedi sylwi hynny?
adnod 11. Mae'n dweud fan hyn, y tad sancteiddiol cadw hwynt trwy dy enw. Ac eto, adnod 15. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymeryd hwynt allan o'r byd, eithir ar ei ti ei cadw hwynt rhag y drwg. Mae'n gweddio i ni cael ein cadw rhag y drwg. Os na ddrwg yn y byd. Os na ddrwg yn y byd. Oes, mae na ddrwg yn y byd. Os na ddrwg yno chi. Wel, mae na ddrwg yna i. Mae na ddrwg yno chi hefyd. Faint o ddrwg fydd na yn 2021? Wel, mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweddio ar i chi cael eich cadw. Rhag y drwg. Rhag yr un drwg. Ond mae'n mynd ymlaen. A dyma beth yn ni moyn aros gydag y bore yma. Adnod 17. Dyma mae'n dweud wedyn sancteiddia hwynt yn dy wirionedd. Ar ddechrau'r flwyddyn, dyma mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweddio trwstwch chi. Mae'n gweddio ar eich chi cael eich sancteiddio. Tri pheth am y testyn. Yn gyntaf, difrifoldeb neu bwysigrwydd sancteiddhad. Difrifoldeb, pwysigrwydd, importance. Mae'r adnod yn ein hatgoffa ar ddechrau'r flwyddyn o ba mor bwysig yw sancteiddhad. Mae yna tri pheth sydd yn angenreidiol, hollol angenreidiol i ni os ydyn ni am fod yn gadwedig. Tri pheth sydd yn anhepgorol, allwch chi ddim wneud hebddyn nhw, un heneidiau ni. Ailenedigaeth, rhaid yn bod ni wedi cael ein haeleni. Ni wedi pwysleisio hynny mwy nag unwaith dros yr wythnosau diwetha. Cyfiawnhad. Mae'n rhaid i ni gael ein cyfiawnhau ger bron Duw. A sancteiddhad. Mae'n rhaid i ni gael ein sancteiddio. Rydyn ni methu bod yn Gristnogion heb y tri hyn. Mae'r ffordd i'r nefoedd wedi ei gau i ni heb y tri pheth hyn. Gai ddyfynnu nawr rai adnodau i chi. Hebreaid unwaith eto. Hebreaid 12 ac adnod 14. Hebrews 12:14. Ceisiwch, heddwch a phawb, a'r bywyd sanctaidd hwnnw nad oes modd i neb weld yr arglwydd hebddo. Mae'n glir yn diwedd. Heb sancteiddrwydd gallwch chi ddim gweld yr arglwydd. Does dim nefoedd i ni heb sancteiddrwydd. Os yw'r arglwydd yn gweddio am y peth, mae'n rhaid bod yn bwysig. Mae Paul yn dweud wrth y Thessaloniaid, 1 Thessalonians 4:3. Oherwydd, hyn yw ewyllus Duw i chi gael eich sancteiddio. Eto, mae'n glir yn dydiwe. Mae ewyllus Duw yn fater dyrys i rai Cristnogion. Beth mae Duw moyn gyda fi? Yn redig bobl ifanc yn hoffi siarad am arweiniad
A ewyllus Duw, beth yw ewyllus Duw ar gyfer fy mywyd, ac yn y blaen sut allai wybod ewyllus Duw. Beth yw ewyllus Duw ar gyfer y flwyddyn 2021 ar yng nghyfer? Wel, allai ddweud ddech chi'r ateb i'r cwestiynau i gyd. Ewyllus Duw ar eich cyfer yw i chi gael eich sancteiddio. Meddyliwch am hyn nawr. Iawn? Dyma ewyllus Duw. Dyma ddymuniad Duw ar eich cyfer chi. Dyma beth mae Duw moyn ar eich cyfer chi. Yn fwy na dim, eich sancteiddio. Mae'n bwysig oherwydd dyma pam ddath Iesu Grist i'r byd. Ephesiaid 5, Ephesians 5, 25. Geiriau cyfarwydd i ni. Mae'n siarad am wir i caru ei gwragedd. Fel y carodd Crist yntau'r eglwys, a'i roi ei hun drosti, pam? Yw sancteiddio, a'i glanhau a'r golchiad dŵr a'r gair. Dyna ni. Fel y sancteiddiad, dyna pam ddath i'r byd, mwyn sancteiddio pobl. Un arall, Titus a phenod 2 ac adnod 14. Rhoddodd fe ei hun drosom ni i brynu ryddid i ni, oddi wrth bob anghyfraith a'n glanhau ni, i fod yn bobl wedi ei neilltuo, neu wedi ei sancteiddio iddo ef ei hun ac yn llawn sêl dros weithredoedd da. Mae Duw yn rhoi ysbryd glân i ni yn diwe. Pam? Wel, yn bennaf, mwyn ein sancteiddio ni. Ein sancteiddhad yw'r prawf ein bod wedi ein hachub. Wedyn eto, ein sancteiddhad yw'r prawf ein bod wedi ein hachub. Dyfyniad gen i fan hyn. More holiness is the very thing to be desired for all servants of Christ. Holy living is the great proof of the reality of Christianity. Men may refuse to see the truth of our arguments, but they cannot evade the evidence of a godly life. Such a life adorns religion and makes it beautiful, and sometimes wins those who are not won by the word. Lot o chi wedi clywed am y gweinidog o'r Alban, Robert Murray McShane, yn ôl yn dechrau yr 4edd ganrif ar 15. Roedd yn cael ei adnabod fel un o'r gweinidogion a pregethwyr gorau yn ei oesau dyn diwiol iawn. Oedd y marw'n ifanc, dim ond 30 oedd, fi'n cofio'n iawn, yn marw. Ac chi'n cofio falle i weddi enwog yn gwyddion aml, Lord, make me as holy as a pardoned sinner can be. A falle chi'n cofio hefyd bod e'n dweud fel hyn, oedd yn weinidog fel wedys i, lot o bobl, dan i ofal, the greatest need of my people is my personal holiness. Dyna'r angen mwyaf, my personal holiness. Mae'n bwysig. Mae sancteiddrwydd, mae sancteiddhad yn bwysig. O ran Duw, mae'n bwysig. O ran eraill, o ran ein hun, mae'n bwysig. A dyma fydd eich blaenoriaeth eleni. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweddio hyn drostoch chi. Ydych chi'n mynd i weddio hefyd? Ydych chi'n mynd i geisio hyn?
difrifoldeb a phwysigrwydd sancteiddhad. Yn ail, diffiniad o sancteiddhad. Diffiniad, the definition. Beth yw sancteiddhad? Os mai dyma beth mae'r arglwydd yn gweddio, os mai dyma yw ywyllus Duw ar ein cyfer ni, os hebddo fe, ni allwn ni weld yr arglwydd. Wel, beth yw sancteiddhad? Gai roi beth mae cyffes Westminster yn rhoi. Mae hwn cystal a dim byd. Cwestiwn 35 yn cyffes Westminster. Beth yw sancteiddhad? Gweithred o rad ras Duw yw sancteiddhad. Trwy'r hon y cawn ein hadnewyddu yn ein holl berson i ddelw Duw, a chawn ein galluogi'n gynyddol i farw i bechod, a byw i gyfiawnder. Gwaith Duw yno ni, trwy ei ysbryd glân, yn ein newid ni, yn ein puro, yn ein hadnewyddu, yn ein gwneud ni'n fwy ysbrydol, yn fwy diwiol, yn fwy tebyg i Iesu Grist, yn ein meddyliau, yn ein geiriau, yn ein hymarweddiad, yn ein ymddygiad, yn ein cymeriad. Ail unedigaeth yw bywyd. Bywyd newydd. Duw yn plannu, roi bywyd newydd. Sancteiddhad yw tyfiant. Growth. Gwaith Duw yw e. Ie, gwaith Duw. Ond eich gwaith chi a fi yw e hefyd. Nawr, rhaid bod yn ofalus gyda geiriau yn y fan hyn. Ond rhaid bod yn glir hefyd. Ein cyfrifoldeb ni yw sancteiddhad. Rhaid i ni gyfrannu. Yn hyn mae'n wahanol i ail unedigaeth a chyfiawnhad o ran hynny. Yn yr ail unedigaeth, rydyn ni'n cyfrannu dim. Dim o gwbl. Dim hyd yn oed 1%. Gwaith Duw yw ei gyd yn gyfan gwbl. Ond gyda sancteiddhad, bod e'n iawn i ddweud mewn un ystyr mae waith e'n gyfan yw e hefyd, achos yr ysbryd glân sydd yn ein sancteiddio ni, mae'n rhaid i ni serch hynny i weithio. Heb ein hymdrech, gallwn ni ddim yn cael ein sancteiddio. Mae'n rhaid i ni gyfrannu, ni braidd yn nerfus yn dweud hynny, achos mae'n swnio yn rhywbeth rhyfedd yn dydy. Ond mae e'n gywir. Mae'n rhaid i ni weithio, mae'n rhaid i ni gyfrannu. Yn wahanol i gyfiawnhad a ail unedigaeth, lle ni ddim yn gallu gwneud dim byd fyna. Dydy Duw ddim yn gofyn am dim byd. Mae waith yn hollol. Nawr te, yr adnod allweddol, Philippiau 2, ac adnod 12 i 13. Grydewch ar beth mae Paul yn dweud fan hyn yn annog y Philippiaid. Gan hynny fy nghyfeillio'n annwyl, fel y buwch bob amser yn ifydd, felly nawr, nid yn unig fel pe bawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol, gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sydd yn eiddo i chwi, o blegu Duw yw yr un sydd yn gweithio ynoch i beri i chi ewyllysio gweithredu yw amcanion Dionis e. Mae Paul yn dweud wrth y Philippiaid yn ddigon clir, nawr Philippiaid, chi'n Gristnogion, gweithiwch mas eich iachawdwriaeth mewn ofn a dychryn.
Mae'n annog nhw. Mae'n lan i chi. Chi'n gorfod gweithio, ond Duw fydd yno chi yn gweithredu ar hyn. Mae hyn yn golygu, wrth gwrs, fod sancteiddhad yn gallu amrywio. Amrywio yno ni ar gwahanol adegau, a hefyd amrywio mewn gwahanol Gristnogion. Mae cyfiawnhad yr un peth, mae ail enedigaeth yr un peth i bob Cristion. Ond mae sancteiddhad yn amrywio, oherwydd yr elfen yma o ddibynnu arno ni. Sanctification, medd un esboniwr, is a thing which admits of growth and degrees. A man may climb from one step to another in holiness and be far more sanctified at one period of his life than another, more pardoned and justified than he is when he first believes he cannot be, though he may feel it more. More sanctified he certainly may be, because every grace in his new character may be strengthened, enlarged, and deepened. Cyn I fi adael y pwynt yma o beth yw sancteiddhad, o diffiniad. Gai roi darluniau i chi fydd yn helpu gobeithio gyda'n dealltwriaeth o'r mater pwysig hyn. Nawr, nid fy darluniau i yw rhain, maen nhw gyd yn y Beibl. Y cyntaf, dychmygwch ryfel neu frwydr gyda fi am funud. Y math o frwydr lle mae dynion ar faes y gad, lle mae dyn yn ymladd yn gorfforol gyda'i elyn. Hand-to-hand combat. Mae yna ymdrech, mae yna chwys, mae yna wad, mae yna ergydio, mae yna sŵn, mae yna gweiddi, mae yna ochneidio. A chi yw'r milwr yna. Mae'r bywyd Cristnogol yn ymdrech, mae'n ymladdfa, mae'n frwydr. Nid yn yr ystyr mae i bawb, chi bod mae bywyd yn ymdrech i bawb. Mae bywyd yn frwydr i bawb mewn un ystyr. Chi'n bod chi'n goffod brwydro yn erbyn problemau ariannol, cystuddiau, pwysau, lockdowns ac yn y blaen. Nid am hynny ni'n meddwl. Rhywbeth ar ben hynny. Mae'r Cristion wedi ryddhau o bechod. Mae wedi marw, ond mae pechod dal ynddo, ac mae'n gorfod ymladd. Ond, os ydych, medd Paul, trwy'r ysbryd, yn rhoi arferion drwg y corff i farwolaeth. Byw fyddwch, Rufeiniaid 8:13. Efe dyma ran o'n sancteiddhad ni. Wyt ti'n gwybod am hyn, am y ryfel yma, am rhoi pechod i farwolaeth. Dwi ddim yn gofyn os wyt ti'n llwyddo, ond fi'n gofyn os wyt ti'n ymwybodol o hyn, os wyt ti'n trio, os yw'r ymdrech, os yw'r dymuniad yma yn ddyddiol i frwydro yn erbyn y pechod sydd yn not. Dyma mae Crist yn gwyddio drosto ni. Beth yw'r pechodau? Rwyt ti'n mynd i geisio i roi farwolaeth y le ni. Yr ail ddarlun. Darlun o goeden. Fel pren y fale yn yr ardd. Mae'n edrych yn dda, mae'n braf. Ond beth yw dymuniad y garddwr? Fel bod y goeden yn dwyn ffrwyth. Chi a fi yw'r goeden. Beth yw dymuniad Duw ar ein cyfer ni? Bod ni'n dwyn ffrwyth. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy i chwi ddwyn llawer o ffrwyth,
a bod yn ddisgyblion i mi. Ydyn ni? Ydy ffrwyth sancteiddrwydd i weld yn eich bywyd? Dyma mae Crist yn gweddio amdanat. Ti gael y sancteiddio. Dwy'n mwy o ffrwyth iddo fe. A trydydd darlun. Adeilad. Dychmygwch hen di. Neb wedi byw ynddo fe ers amser. A mae golwg digon tlawd ar y tŷ. Mae'n edrych yn druenus. A mae ambell llechen ar goll ar y to. A mae damprwydd wedi dechrau effeithio ar y tŷ. A chi'n poeni cyn hir bydd e wedi dadfeilio yn llwyr. Ond mae rhywun yn dod yn prynu'r tŷ. A chi'n gweld y vans yn dod, a chi'n gweld y skips yn dod tu fas i'r tŷ. A mae yna wres yn cael ei roi eto yn y tŷ. A mae yna tîm o bobl yn dod yn ei crysau porffor i wneud gwaith ar y tŷ. A gan bwyll mae'r skips yn dechrau cael ei llenwi. Mae'r carpedi mas yn cael ei taflu mewn i'r skips. A mae'n cael to newydd, llechi newydd ar y to. A mae ffenestri newydd yn cael ei roi mewn. A mae'n cael ei plastro ac yn y blaen. Beth sydd yn digwydd? Wel, mae'n cael ei draws newid. Mae'n cael ei adnewyddu. Y tŷ yma. Chi yw'r tŷ, a fi yw'r tŷ. Yr hen bethau sy'n cael ei taflu mas, pechodau. Y newydd, y tebygrwydd i'r arglwydd Iesu Grist. Ai dyma chi. Eto, nid gofyn ydych chi the finished article. Nid gofyn ydych chi'n proud o'ch tŷ. Dyn ni ddim, ydyn ni. Ond ydyn ni'n gwybod peth. Ai dyma'ch deheuad. Ai dyma'ch blaenoriaeth chi arglwydd. Ie, gael gwared y stwff yna. Cael gwared yr hen carpedi. Helpa fi dwlu nhw mas i'r skips. A helpa i adnewyddu yn y dyn oedd i mewn. Helpa fi i draws newid yn fy meddyliau i. Ai dyma'r adduned am y flwyddyn newydd. Dyma mae'r arglwydd Iesu Grist yn gweddio. Sancteiddia hwy. Yn drydydd ac yn olaf ac yn frysiog, wy'n ymwybodol bod amser wedi mynd. Ond jyst i orffen hwn, y deunydd neu'r moddion mae Duw yn defnyddio i'n sancteiddio. Mae angen pob help arno ni yn does e. Beth yw'r moddion mae Duw yn defnyddio mwyn ein sancteiddio? Sut allwn ni? Sut allwn ni cael ein sancteiddio? Wel, mae'r arglwydd yn dweud yn yr adnod yn diwedd. Trwy y gwirionedd. Sancteiddia hwynt yn dy wirionedd. Yn dy wirionedd. Nid trwy seremoniau. Nid trwy fynd am dro hir fel rhyw bererindod sydd yn boblogaidd y dyddiau yma. Nid trwy cymysgu gyda phobl sanctaidd eraill bod hwnna'n help hefyd. Ond nid yna ffordd i chi'n cael eich sancteiddio. Ond trwy y gwirionedd, medd Iesu Grist, trwy y gwirionedd am Dduw, trwy y gwirionedd am ei fab e, trwy glywed y gwirionedd am yr Ysbryd Glân, trwy clywed y gwirionedd am y byd,
ac am ein hyneidiau, ac am ffordd i achawdwriaeth, ac am y nefoedd, ac am uffern, ac am gariad, ac am drigaredd, ac am bechod. Y gwirioneddau am y pethau hyn, rhain sydd yn sancteiddio ni. Mae'n rhaid i ni ddeall mwy am y pethau hyn. Ond mae Iesu Grist yn mynd yn bellach na hynny hefyd. Ble ni'n cael y pethau hyn? Ble ni'n cael gwirionedd? Dy air sydd wirionedd. Y gair, y Beibl sydd yn ein sancteiddio ni. Y gair oedd y fywyd i ni yn y lle cyntaf. Yn dyfa. Y gair hefyd sy'n peri i ni dyfu. Y gair sydd yn peri ni ladd ein pechodau. Pan mae'n cael ei alw'n cleddyf yr ysbryd. Yn dyfa. Y gair hefyd sydd yn dwy'n ffrwyth yno ni wrth i ni fyfyrio ar air Duw. Dyma pam mae darllen y gair yn ddyddiol mor bwysig. Dwi'n gwybod faint sy'n gwrando arna erbyn hyn. Ond os ych chi yn gwrando, os ych chi'n gallu clywed hyn dros y wedau eto, dyma pam mae darllen gair Duw mor bwysig, yn ddyddiol. Dyma pam mae pregethu y gair mor bwysig. A dim ond y gair, dim ond y Beibl. Dyma pam i ni moyn cael pregethwyr sydd dim ond yn pregethu gair Duw. Dim byd arall, dim yn rhoi rhyw syniadau i ni, dim yn rhoi rhyw stories i ni, dim yn trio'n diddannu ni, ond pregethu y gair. Y gair sydd yn ein sancteiddio ni. Gair Duw. Dyna pam mae o mor bwysig ein bod ni'n darllen y gair, yn gwrando ar y gair yn cael ei bregethu. Oherwydd y gair sydd yn sancteiddio. O sancteiddio mae fy rwdodau yn dy wirioneddau byw. Agor i ni'r ysgrythyrau, dangos i ni geidwad dyn. Y gair sydd yn sancteiddio. Fy mynd i orffen. Fy mynd i orffen nawr trwy ofyn cwestiynau o gymwysiad. Bydd yn gwybod faint i chi wedi cael o'r neges, dim ots. Dyma cwestiynau i fi ac i unrhyw un sydd wedi cael peth o'r neges. Ni wedi bod yn edrych ar y gair sanctaidd had gyda'n gilydd. Ydy e'n air pwysig i chi? Gael just ofyn hwnna. Ydy e'n air sydd lan ar top eich rester o flaenoriaethau? Sanctaidd had. Fe ddyle fod. Mae Iesu Grist yn gweddio hynny drostych chi, ac felly dyle hyn fod yn flaenoriaeth i ni. O ddydd i ddydd, gweddill ein bywyd, fy sanctaidd had. Yn ail. Ydyn ni felly yn gweddio? Yn gweddio fel Williams Pantycelyn, o sancteiddia, fenaid arglwydd, ym mhob nwyd ac ym mhob dawn. Ydyn ni'n gwneud pob ymdrech gallwn ni i sancteiddio ein hun, i daflu mas yr hen ac i fywhau y newydd. Ydyn ni'n darllen y gair ac yn myfyrio yn y gair, achos y gair sydd yn mynd i'n sancteiddio ni. Ac ydy yn gysur i ni yn olaf fod ein harchoffeiriad mawr yn gweddio troso ni. Mae'n gysur i ni yn dydi. Ac bod ni'n teimlo bod ni'n methu, fel wedys i ni'n bell o fod ble hoffwn ni fod. I ni'n gwybod os yw Iesu Grist yn gweddio, fe fydd e'n cael ei glywed. Fe fydd e'n cael ei glywed. Ac felly fi fydd y gwaith da ddechreuodd yno ni yn siŵr o cael ei gwblhau yno ni hefyd. A diolch iddo am hynny.